Sayyid Ahmad Zaini Dahlan wa ala manawabihi Syekhuna Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillah, pada subuh ini kita diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dapat sembahyang subuh berjamaah, kemudian dilanjutkan lagi dengan pembacaan kitab-kitab ilmu-ilmu yang bermanfaat yang dikarangkan oleh para ulama. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapat ridha daripada Allah dan dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan berkat pembacaan kitab-kitab ulama ini, kampung kita ini berberkat dan aman. Amin ya rabbal. Jadi hari ini kita memulai kitab yang bernama Kitab Fikratun Mufidatun, artinya pikiran yang dapat mengambil manfaat, yang dikarang oleh Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Nah, ini orang mengarang kitabnya. Nah, jadi Sidin ini mufti daripada Mekah. Nah, jadi alim bener orang. Alim bener orang. Adapun yang dibahas di dalam kitab ini, diantaranya Sidin membahas tentang kalimat, membahas asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, jadi penting benar kita nih kira-kira kita itu tahu maknanya. Gimi itu pangkipas tuh sedikitnya. Nah ya. Kemudian lagi Sidin membahas di sini tentang di antaranya tadi membahas tentang kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dan lagi Sidin di sini membahas tentang jaka bahasa kita tuh membahas tentang kekuasaan Allah, bahwasanya Allah Ta'ala itu kuasa menghidupkan kita sesudah mati. Nah, jadi di sini banyak dalil-dalil yang maulah hati kita itu jadi yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu kuasa pulang kena menghidupkan kita sesudah mati. Nah, jadi kita jadinya cangkal, jadinya beribadat kayak itu. Nah, jadi mau mengerjakan kewajiban ya kalau sebab kita ini dihidupkan pulang kayak enak. Nah, itu diantaranya. Nah, jadi pangkat seorang mufti itu kada gampang. Jadi zaman bahari bila orang itu mufti, berarti orang itu alimnya alim besar. Kada usah di Mekah, kita di Banjar ini ya, kalau bila bergelar mufti, berarti orang itu alim sudah. Ya kalau maka lawan wali-walinya kebiasaan. Di antaranya Mufti Jamaluddin Sungai Jingah, kan mufti juga Sidin tuh. Mana alim, mana wali, kebiasaan. Di antara karomah Sidin, jadi Sidin bepander lawan murid-murid Sidin nih.
ujar Mufti Jamaluddin. Jar Sidin diantaranya kaidahnya setiap ada banyu di situ pasti ada iwak. Jadi mendengar Belanda, Belanda pina pasti bebandir nih Syekh Jamaluddin Sungai Jingah nih, setiap ada banyu pasti ada iwak. Lalu Belanda tadi mendatangi lawan Mufti Jamaluddin Sungai Jingah. Jar Belanda bukti akan pang setiap ada banyu pasti di situ ada iwak. Lalu Jar Sidin ambil tuh pohon nyiur apa? Nah, yaitu imbah dibelah lalu keluar iwak sapat. Nah, karamat Sidin tuh. Jadi antaranya karamat. Nah, jadi mufti itu kan gampang-gampang gelar mufti. Seperti lagi Mufti Datu Amin Benua Anyar ya, kalau mufti juga itu di antara karamat Sidin itu orang nang termasuk melawan penjajahan Belanda bahari. Lalu Belanda ini kesal lawan Sidin nih. Imbah dicari-cari bersembunyi Sidin di mana bersembunyi? Menurut di dalam manakib itu Sidin bersembunyi di pahat ulin nang halus sing itu nah. Kawa Sidin bersembunyi di situ. Mati kutu Belanda mencari di hadapan kawa ya kalau lah. Bersembunyi di pahat nang pahatan ulin nang halus sing itu. Nah, itu diantara karamat Sidin dah. Jadi berarti Sidin itu bisa jadi tuyul lah aja. Ada itu karamat ngarannya bisa bahalus kayak kan tuhuk Belanda mencari kada dapat. Nah, itu diantaranya tuh. Diantaranya lagi kita di Banjar nih ada diisi Mufti Syekh Abdurrahman Siddiq sapat nang dikirim ke Riau, salah satu juriat daripada Datu Kalampayan, anak daripada Datu Landak. Itu diantara karamat Sidin itu jar. Sidin itu sistem tapak aja kayak itu nah. Nah, diantaranya Sidin dahulu pernah menapak seorang kakanakan nang halus yang bernama Asmuni. Mbah ditapak Sidin di belakang itu nah. Itu diantara karamat Sidin dah Syekh Abdurrahman Siddiq. Si Asmuni tadi berganti nama dengan Abdurrahman. Nah, ada Abdurrahman diganti Sidin. Si Asmuni tadi mbah ditapak Sidin di belakang ngaran ikam di Sidin Abdurrahman aja. Sekalinya si Abdurrahman tadi sehingga menjadi ulama besar yang terkena yang bernama Tuan Guru Abdurrahman Kopi di hulu sungai, seangkatan lawan Tuan Guru Kuitan Guru Bahit. Nah, Kiai Haji Ahmad Mughni seangkatan tuh Tuan Guru Abdurrahman Kopi tadi berkat ditapak Sidin di belakang aja ganti ngaran ikam lawan Abdurrahman jadi ulama besar juga. Di antaranya yang termasuk ditapak Sidin di bahu yaitu Tuan Guru Anang Zainal Ilmi dalam pagar. Ketika ditapak oleh Syekh Abdurrahman Siddiq, maka Tuan Guru Zainal Ilmi lah yang bertajak pulang di dalam pagar untuk menggantikan Syekh Abdurrahman Siddiq. Nah, itu luar biasa karamat Sidin, sistem tapak aja ya. Syekh Abdurrahman Siddiq nih. Jadi itu sekilas ya lah. Jadi nangaran mufti itu kebiasaan itu jaka bahasa kita lah, bahasa kita modern wajah ini nah, insyaallah lah itu ketua MUI sekalimantan modelnya kayak itu nah. Nah, jadi orang alim lah, harga gampangan. Nah, termasuk kita baca ini Sayyid Ahmad Zaidin Dahlan ini termasuk daripada Mufti Mekah. Nah, juga ada alang lagi kita kada ragu-ragu lagi kita membaca kitab Sidin yang ini. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, jadi seyogyanya lah bagi kita orang nang beriman ini jangan kada setiap kita mengerjakan baik itu kewajiban ataupun apapun nang harus
seperti makan minum guring itu jangan sampai kita kada ingat bismillah. Karena di antara padilat bismillahirrahmanirrahim ini di antaranya itu memberatakan timbangan kita kena di akhirat. Tetapi dengan syarat waktu kita membaca bismillah tadi ada kesadaran di hati bahwasanya aku ini ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala juga. Nah, jadi ada kesadaran hendak bakandaraan tadi nah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, di hati sudah ada kesadaran dah. Ya Allah, jika kadapian nang menolongi bakandaran ini kada kawaulan. Nah, jadi muntung membaca bismillah, hati pang ada diisi kesadaran. Ya kah? Ada diisi kesadaran bahwasanya aku ini nak kada kawa bakandaraan nih seandainya kada ditolong oleh Allah. Nah, itu mudahannya lah kada muntung aja nang mau baca bismillah tuh, tapi hati lalai kada termasuk nih itu dapat pahala biasa aja. Menhendak gana pahalanya itu harus ada diisi kesadaran. Ya kah, anak bermobil misalnya pian bismillahirrahmanirrahim, ada kesadaran di hati dulu. Aku kada kau menyeter nang ini namun kada ditolong oleh Allah, maka padilatnya itu memberatakan timbangan kita kena di akhirat. Jadi kada kegampangan bismillahirrahmanirrahim itu. Nah, jadi mudah-mudahan kita diberi rasa ya kalau kada muntung aja nang bismillah, mbah nang kayu orang mau unjun juga. Nang penting tuh jerojotnya. Nah, ya kalau kayak nah kayak tersandar dari situ nah. Kayak seandainya nukar tuh di pasar kau aja nukar iwak sih din, cuma sini mau unjun itu hendak mencari jerojotnya nih itu nak ada dijual di pasar. Sama kita nih ini ya kalau hendak minum bismillahirrahmanirrahim, hati ada sudah seandainya kada ditolong Allah kada kau aku minum nih. Nah, itu memang memberitakan lawan timbangan kita. Mudah-mudahan kita diingatkan ya Allah. Banyak kayak lagi pian misalnya hendak sembahyang bismillahirrahmanirrahim usolli. Nah, di hati sudah ada tuh jika kada pian nang menolongi ya Allah mulai takbir sampai salam nih nak kada kawa sembahyang ulun. Nah, jadi banyak kayak lah hendak mengesahkan tuh apa aja nang kebaikan asal jangan nang haram ya Allah. Misalnya mencuntan sandal orang, nah itu kada boleh nih tuh bismillahirrahmanirrahim, nah itu kada boleh. Itu nang barang diharamkan artinya nang diwajibkan kah, gawian nang harus kah, makan, guring, babaju. Nah itu disuruh kita bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan diingatkan ya Allah. Kemudian kama ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu bahwasanya qala bersabda Nabi, ujar Nabi, idza katabal abdu bismillahirrahmanirrahim, apabila menulis oleh seorang hamba bismillahirrahmanirrahim fi lauhin pada papan, pian bisi tulisan bagus tulis di papan itu nah, au pi kitabin atau di dalam kitab. Nah, nangka ini nah tulisan kita seorang tulis bismillahirrahmanirrahim, tapi menulis yang ini baudu, jangan kada baudu. Seandainya kada diisi kitab pang Yasin kan biar ada diisi kalau. Nah, tulis di situ bismillahirrahmanirrahim, tetapi harus lawan baudu. Ya kah baudu. Apa padilatnya? Fa innahu maka bahwasanya taktubu lahul malaikatu, menulislah baginya oleh malaikat al ajra akan pahala, wa tastaghfiru lahu dan memintakan ampunlah bagi malaikat itu tadi, madama dzalikal ismu selama yang demikian itu nama bismillahirrahmanirrahim pilauhi pada papan awil kitabi atau pada kitab. Nah, jadi selama ini ada bismillah ini sampai hari kiamat dapat taras ulun pahala. Jadi tulis aja bismillahirrahmanirrahim, ada diisi Yasin tulis bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana aja kayak apakah tulisannya? Kadang disuruh baik sini kada daya kalau penting ditulis gitu. Nah, jadi selama ada tulisan ini, selama itu juga malaikat memintakan ampun lawan kita. Nah, itu diantara
fadilah Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kemudian lagi alhamdulillah ya sidin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah hudah, amma ba'du. Berkata hamba yang dhaif lagi yang hina, yaitu Al-Haji Muhammad Syukri bin Unus bin Ali, mudah-mudahan mengampuni oleh Allah akan dia dan bagi ibu bapanya dan guru-gurunya. Nah, jadi kitab ini karangan daripada Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, namun diterjemahkan oleh Abuya Guru Syukri Martapura. Nah, jadi bagi siapa aja yang hendak nukar kitab ini nah, baik kawanan nang di sini atau di mana aja nang mendengar, itu bisa aja menukar di kitabnya itu di Majelis Ta'lim Sabilal Anwar Mubarak di Martapura, di Majelis Abuya Guru Syukri Martapura. Nah, kitabnya murah aja ini 10.000 aja, padahal cuma manfaatnya itu ganal-ganal lawan kita. Nah, jadi kalau ada yang hendak nukar kitab ini bisa aja nukar di Majelis Ta'lim Sabilal Anwar Al Mubarak Martapura, di Majelis Abuya Guru Syukri Martapura. Nah, jadi Jasidin telah berkata ambanang doib lagi yang hinaan. Padahal Sidin banyak benar menterjemahkan kitab, merasa diri Sidin itu hina. Mudahannya kita jadi bari ya kalau lah merasa diri kita itu hina. Memang secara hakikat manusia itu hina. Kada ada pangnang mulianya manusia gini. Karena asalnya dulu daripada setetes air mani. Ya kalau seandainya baju mani itu Allah kita bawa, kita buat di dalam cangkir ini nah, kira-kira ada yang hakun menukari bejaja di pasar. Ini baju mani unda aja, ada yang hendak lah. Kan ada yang hendak nggak? Nah, itulah asalnya kita, berarti kita hina. Bapak kita menyemunjumuakan diri. Nah, minta imbah itu pulang mani asal daripada setetes air mani, kemudian masuk dari tempat nang hina, keluarnya bang di tempat nang hina juga. Itulah hakikatnya manusia. Mbah mulai daripada abah ya kalau masuk ke wadah umat kita, bahwa ada umat tadi keluarnya bang di mana, di tempat nang hina juga pulang. Nah, jadi hakikatnya kita ini hina. Kemudian manusia lahir dalam keadaan betilanjang. Adakah nang langsung berbaju, bedasi, bejas keluar lahir kan tidak? Nah, itu pandangan secara hakikat ya kalau lah. Nah, jadi kadang-kadang kita ini nang mulianya, pada hakikatnya manusia ini hina. Kemudian ujar abah guru sekumpul juga, manusia itu jasidin hina. Kenapa jadi hina? Di mata ada tahi mata jasidin. Bujur kada? Di mana kita ini anak merasa mulia? Itu perkataan abah guru sekumpul lo masih ingat tulen? Iya kah? Di hidung ada karak hidung jasidin. Kada bujur juga lah. Di mana ya kita merasa mulianya tuh? Di muntung ada liur basi jasidin. Betampung lagi bilanya bangun guring. Di mana anak merasa mulia? Imbah itu pulang apabila di telinga ada tahi telinga ya kah? Kadadai kemuliaan kita ini. Apabila meninggal dunia jadi bangkai ya. Imbah itu pang dijajak orang, berataan ini dijajak orang kita ini adalah nang mulia kadada. Nah, jadi wajar kita nang hina ini sembahyang sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya tang kita sujud itu namanya ngatakan nang intuam. Waktu kita sembahyang tuh paling ada aku ngini pacangan jadi bangkai juga gina. Bila mati dijajak kurang juga itu nang jadi kita sujud itu sembahyang tuh nah. Jadi kadada kemuliaan secara hakikat di diri manusia ini. Nah, mudah-mudahan kita ada kesadaran ya Allah. Kemudian bermula ini satu risalah yang diberi nama Fikratun Mufidatun, artinya pikiran yang memberi faedah.
Adapun risalah ini adalah terjemahan daripada sebagian karangan Maulana Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, Mufti Syafi'iyah di Mekah Al-Mukarramah. Sewaktu kami membaca karangan Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, maka terbukalah hati kami untuk menerjemahkan risalah tersebut, yang mana telah kami terjemahkan pada bulan Rabiul Awal tahun 1424. Berapa tahun dah guru nih? Ini 1444 dah. Hah? Nah ini 24, jadi lawas benar kitab ini sudah. Ulun belajar lawan sidina sekitar 18 tahunan lah sudah kayak itu nah. Kemudian semogalah terjemahan ini membuka pikiran kita untuk mau beramal menuju kebahagiaan dunia dan akhirat. Di bagian akhir risalah ini kami tuliskan beberapa faedah yang baik. Nah, akhirnya kami ucapkan selamat memiliki risalah ini dan semogalah bermanfaat bagi kami dan bagi pembaca kaum muslimin dan muslimat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ini sekadar muqaddimah. Nah kita taruhkan lawas pulang nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah hanya muqaddimah daripada Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Minggu kainnya pulang ya kalau ini kada mayu pulang setengah jam kena di 20 menit ada pulang. Nah jadi kesininya dulu insyaallah kita muqaddimah aja dulu hari ini, pemanasan ya Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita sebarataan. Mudah-mudahan kita salat berkat pembacaan kitab ulama-ulama, berkat pembacaan kitab orang-orang soleh ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala zahir batin seumur hidup. Semudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat orang-orang soleh, berkat guru-guru kita sebarataan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'a wa ilman nafi'a wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.